Мэҥэ Хаҥаластар киэҥ туттар биир дойдулаахпыт Аркадий Алексеев аатын истибэтэх саха киһитэ бука суоҕа буолуо. Саха Республикатын бочуоттаах гражданина, норуот артыыһа, эдэр сылдьан спорка ситиһиилэринэн саха саҥалаахха уос номоҕор киирбитэ, киэҥ өрөспүүбүлүкэбит бар муннуктарыгар суон сураҕа дуораһыйбыта. Бу биһи бастакы тылым атааҕы Аркадий Михайлович аатынан кулуупка кэлэн турабыт. Бу кулууп 2014 сыллаахха тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Ол кэнниттэн манна кабинет, музей кабинет арыллан Аркадий Михайлович фондатыттан маллар кэлэннэр бу кабинекка тураллар. Бу музейга биһиги Аркадий Михайлович бу олоҕун олуктарын көрүөхпүтэ манна. Кини сүгүрээччилэрэ бу бэлэхтээбит араас сылларга бэлэхтээбит бэлэхтэрэ бааллар. Аркадий Михайлович уна бэйэтэ уһулуччу барытыгар таланнаах киһи буолан муоһунан, маһынан кыспыт маллара бааллар. Бу бэйэтин личный фондатыттан кэлбит маллар буолаллар. Ыһыл эргиччи үлэлиир манна кэлэннэр дьон көрөн сүгүрүйээччилэрэ да кэлэн бараллар. Бу кулууп 2014 сыллаахха уларыллыаҕыттан сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрэ диэн конкурс тэрийэр буолбута Аркадий Михайлович. Онно манна бастакы сылларга бастаан манна сылайа буолар этэ. Үчүгэй баатык кэлэннэр кыттан, кэпсэтэн, сэһэргэһэн, өссө даачатыгар бараннар Лүкээрки диэн алааска даачатыгар бараннар сынньанан кэлэллэр этэ. Ол кэнтэн бу билиҥҥээҥҥи дылатты араас сирдэринэн буола турар. Бу Майа стадионугар турабыт. Бу стадиоҥҥа Аркадий Михайлович оскуола үөрэнэ сылдьан, уонна оскуоланы бүтэрэн баран элбэхтик дьарыктаммыт стадиона. Бу стадион 1905 сыллар ортолоруттан 56 сылтан оҥоһуллан саҕалаабыта. Онон буоллаҕына бу кини оччотооҕу оскуола оҕолоро, ыччаттар бу стадион оҥоруута бары субботнигынан даҕаны уонна тэрилтэлэр барыта манна да үлэлээбит да сирдэрэ да уруккута манна күөл бар этэ, дьон куска сытар күөлэ. Ону оҥороннор бу өр сылларга стадион билиҥҥи диэри туһалыы турар. Онуттан бу Аркадий Михайлович бэйэтэ Мундулба старта диэн кинигэ таһааттарбыта. Оттон маны үгүстэр көрбүттэрэ буолуо, аахпыттара буолуо. Онно бу стадиоҥҥа кини 1962 сыллаахха ол эбэтэр Москваҕа Сталин аатынан киин физкультурнай институкка үөрэнэ сылдьан, үһүс курс бүтэрэ кэлэн баран, сайын манна стадиоҥҥа спартакиада күрэхтэһэн турар. Ол онно киниттэн кини көрдөрүүлэринэн элбэх көрүҥҥэ кыттыбыта. Онно кыттыбыт көрүҥнэргэ тыыс табартыгар бастаан, ону кини оттон биир саамай улахан ситиилэринэн ааҕар. Так, ол курдук кини бу спорт 11 көрүҥэр биирдилээн көрүҥнэргэ 11 көрүҥэр бастаан турар. Ол иһигэр кини 100 метрэҕэ, 200 метрэҕэ, 400 метрэҕэ сүүрүүгэ, 110 метрэҕэ барьердаах сүүрүүгэ, ядроны анньыыга, дисканы быраҕыыга, үҥүүнү быраҕыыга, кылыы уонна сахалыы национальнай көрүҥнэргэ кылыыга, ыстаҥаҕа, куобахха уонна уһуну ыстаныыга ити 11 көрүҥҥэ бастаабыта. Так, аны ол кэнниттэн буоллаҕына кини өссө эстафеталарга кыттыбыта, икки эстафетаҕа. Онно кини кыттыбыт хамаандата эмиэ чемпионнаан Майалар 800, 400, 200 уонна 100 метрлээх эстафетаҕа уонна түөрт атааттаах 100 метрлээх эстафетаҕа эмиэ чемпионнаан турар. Инньэ гынан кини ол сыл 62 сыллаахха 13 көрүҥҥэ чемпион буолбута. Ититтэн улахан историческай көрдөрүү диэн сыаналыахха сөп. Кини курдук итиннэ тус-туспа. Итиччэ элбэх көрүҥҥэ бастаабыт киһи Оттон Хаҥаласка хуга чуоккай. Атын даҕаны сиргэ биһи республикабытыгар баара буолуо дии санаабаппыт. Онон буоллаҕынаттан бу ситиһиитэн киниттэн билиҥҥи да Аркадий Михайлович бэйэтэ бу хаама күөҥүһүр күҥҥэ сылдьаммын итиспит биир улахан ситиһиим ити диэн кини бэйэтэ кэпсээччи. Бу сыл балаҕан ыйын 14 күнүгэр Майаҕа Манчаары стадионугар дэгиттэр дьоҕурдаах Аркадий Алексеев үҥүүнү быраҕыыга уонна Пятиборьеҕа муҥутуур көрдөрүүнү олохтообута 60 сылыгар аналлаах Кус быһый ат бөҕө диэн биэс көрүҥүнэн күөн күрэс ыытылынна. Саха сирин аҕыс чулуу спортсмена биир түһүлгэҕэ тоҕуоруһан, Майа олохтоохторугар спорт историятыгар хаалар биир умнуллубат чаҕылхай күрэхтэһиини көрдөрдүлэр. Өскө хараххын утары көрдүннэр, хараххын куоттарар буолума. Өскө доҕоргун өстөөхтөр көрдүннэр, быраҕар түнтээҕэ буолума. Өскөтүн эйигин быдьардык үөхтүннэр, куттанан бөкчөччү туттума. Хаан хабыр хапсыһыы үгэнин саҕана, кылыскын умсары тутума. Өлөр күн умун, кутталгын тумун, эр киһи буол, эр хоһун буол. Айдахта улуй, барыдын тулуһун, эр киһи буол, эр хоһун буол. Хайада бээлээх омуктан саллыма, модун киэҥ санааннан саллыма. Хайада бээлээх киһилии хапсыһан, саатар чиэскин харыстан. Омогун бэрдинэн киэн тутта этиэхтээххин, биһиги чулуубут диэхтээххин. Омогун туһугар охсуох тустааххын, былааххын өрө тутуохтааххын. Өлөр диэн тумул, куттал диэн тумул, эр киһи буол, эр оҕус буол. Айдах да улуй, бары диэн тулуй, эр киһи буол, эр оҕус буол. Өлөргүн умун, кутталгын тумун, эр киһи буол, эр хоһун буол. Хайдах да улуй, барытын тулуй, эр киһи буол, эр хоһун буол. Өлөргүн умун, кутталгын тумун, эр киһи буол, эр хоһун буол. Хайдах да улуй, барытын тулуй, эр киһи буол, эр хоһун буол. Кус быһый ат бөҕө диэн Аркадий Михайлович Алексеев аатыгар бу кини рекорду 60 сыл анараа өттүгэр юбилейдаах үҥүүнү быраҕыыга рекорд олохтообутугар анаммыт күрэхтэһии буолар. Ону бу сайын дьиҥэ буолуохтаата ыһыах кэмигэр ол эрэн били Дыгын оонньуута тоҕус томтор курдук улахан күрэхтэһиилэр быыстарыгар киирэн киһи кыттыыта бу боотурда кэлиилэрэ күрэхтэһиинэн хайдаһан хааланнар ол биричиинэтинэн көһөрбүттэрэ тэрийээччилэр. Уонна бу күһүн ыытарга былааннаан бу балаҕан ыйын ортотугар диэн. Онтон бу кырдьык бүгүн наһаа тымныы күн буолла. Ол эрэн холобура ардах буолар махтанабыт диэххэ сөп. Оннан кырдьык уолаттарга бүгүн күрэхтэһэллэрэ үрдээх ыарахан. Тымныы, холобура бастатан туран хапсаҕайга үрдээх ыарахан буолла, тымныыга ыгынньах атынан киирэн хапсаҕайдыы, конечно, ыарахан. Бу көрүҥнэр үрдээх уустук мээнэ ыллын даҕаны холобура кэлэн кыттар уустуктардаах буолуо диэн уонна бу күүстээх ханаалаах Бээлэригэр эрэллээх уолаттар бүгүн кэлэн күрэхтэһэ дьаллар. Бу би республикатыгар ааттаах-суоллаах уолаттар кэлэн бу күрэхтиини киэргэтэ дьаллар. Аркадий Михайлович бу копионан идэтийэн туран дьарыктаммыт спортсмен буолар. Кини 1964 сыллаахха хаамай ыраах бырагыта 62 метр 80 сантиметр. Ол ити бырагы билигиҥҥэ дылы элбэх сыллар тухары тупсарыллыбакка турар. Оттон билэҕит билигин оттон республикаҕа копье бырагыта наһаа улаханнык сэҥээриллибэт, культивирдаммат. Ол да быһыытынан буолуон сөп. Онно бу кинилэр кэмнэригэр бу маннык копьенан быраҕаллар этэ. Бу 800 граммнах Аркадий Михайлович отчуотта 1905 сылтан ыла кини бу метанияны дьарыктаммыт. Эптэ кини ядроны мүшүдүк быраҕар. Эптэ дисканы мегоаны боқку быраҕар. Эптэ диска бар мөттө хатым диргин амарын туох республика бе чемпиондыр этэ. Эптэ. Аны бола пятиборье көрүңөр. Аркадий Михайлович хаамы мугутан күрэхтэспит. Он идэтиэн жарыктымык көрүҥэ лейкоцитическое пятиборье диэн аатырар. Онно биэс көрүҥ киирэр. 200 метрэҕэ сүүрүү, диска быраҕыыта, копье быраҕыыта, уһун ыстаныы уонна 1500 метрэҕэ сүүрүү. Это ол онно та кини биһи билэрбитинэн кини Москва кура чемпиона буолбута. Ол тан биһиэхэҕэ үрдүк үрдүк ситиһин ааҕыахпытын сөп. Биир даҕаны бу маннык уустук көрүҥҥэ, пятиборье курдук уустук көрүҥҥэ Москва куоракка очолорго чемпионнуур этмээлекке чемпионнабат. Ону буоллаҕына ол та ити көрдөрүүтүн биһиги Аркадий Михайловичтан история киирбит биир спордун көрүҥэ пятиборье. Биэс көрүҥтэн үһүгэр эрэллээхтик бастаан икки көрүҥҥэ иккис призер буолар ситиһэн Горнайтан Дьулустаан Ноговицын кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Иккис миэстэни Ньурбаттан Владимир Федоров уонна үсүһү Чурапчыттан Павел Друзьянов ылара ситистилэр.